What's up guys? Welcome back to the video. So, papasok tayo sa elevator na to. Kung safe. Oy, party ah. Let's go. Let's party, bro. Party, talon-talon. Yan na. Susurvive na tayo. Ayan. Teka lang guys. Ayan. Ayan. But, excuse me naman. Ba't tayo pumatalon? Ala! Lagot! Wala! Tsaka yung buong elevator, napatayan ng ilaw. Oh! Ang linaw ah! Ang linaw! Oye! Talon! Tumo! Hala! Trap na ako dito. Talon. Ay, may sunog. Ay, buti na nasa elevator na kami. Yan. Party. Yan na. Party. What is this place? Looks mysterious. Oh my god. That was so close. Tapos saan yung ayun, nakita ko na yan. Oh. Hi. Hello? Ayan yung nangingiti dyan eh. Salamat. Ay. Yan, party. Daming nakabang sa door ah. Yung pituan ng elevator. Daming nakalabang. Abang. Ay, dali. Teka. Ayoko nang whoosh. Yan. Safe lang ako. Lo. Who is that? Naririnig ba kayo guys? Talaga ba? Sige nga. Ay, nandito lang pala yung mga pare. Nandito pala yung mga pare ko. Ayan. Lahat mga friends dyan. Sayaw-sayawan na. Magsayaw-sayawan na. Magsayaw na. Kung gusto nyo, sumayaw na. Ay, tapos lang party. Okay. Looks interesting. Again na naman.
Ayoko nito, ayoko nito. Eh. Okay. So, ay, teka lang. If you enjoyed this video, please like and subscribe. Goodbye. Peace out.